Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Öncelikle hatırlatmak istiyorum. Eğer tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olup zilinizi açmanız yeterli. Bugün sizlere öyle bir tarif hazırladım ki küçükten büyüğe hepinizin çok ama çok işine yarayacak. Bir türlü geçmek bilmeyen ve sonunda bronşite dönen öksürüğü bir çırpıda kesiyoruz arkadaşlar bu tarifle. Hem de kimyasal ilaçlar kullanmıyoruz. Burada en önemli kısımlarından bir tanesi turpumuzun siyah turp olması. Mutlaka siyah bir turp kullanın ve büyük boy olursa daha iyi olur. Ben de şu anda ufak olduğu için, yani daha doğrusu orta boy olduğu için ben orta boy kullanacağım. Balımız var. Biliyorsunuz kış ayındayız arkadaşlar. Hastalıklar arttı, salgınlar var ve artık grip bile o kadar dirençli bir hastalık haline geldi ki gripten ölen bile bir sürü kişi var. O yüzden biz de önlemimizi alalım. Hele ki ufak çocuklarımızın vücudu bizden daha savunmasız, dirençleri daha düşük ve kolay hasta olabiliyorlar. Onlar için özellikle bu tarifimi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zaten çoğu kişi bunu duymuştur. Özellikle annelerimiz eskiden çünkü çok yaparlarmış. Şimdi çocuklara kullanıyoruz dedim ama 2 yaşının üzerindeki çocuklara kullanıyorsunuz. Evet, ben şöyle başladım. Turpumun üzerinden kesiyorum ve kestiğim kısmı atmıyorum. O kısmını çünkü kapak olarak kullanacağız. Ve altından da kesiyorum. Altından kestiğimiz kısmını atabiliriz. Şimdi turpumuzun şu gördüğünüz beyaz kısmı var ya, o kısmını iyice oyacağız. Dikkat etmemiz gereken tek nokta, oyarken alttan delik açılmaması. Oyduğumuzda çok ince bir kısım bırakacağız. Yani oradan içine, çünkü bunun bal koyacağız. Bal süzülecek oradan. Dediğim gibi delik açmadan alttan çok ince bir kısım kalacak şekilde turpumuzu iyice oyuyoruz. Mutlaka delik açılmamasına dikkat edin. Malzemelerimiz yine dediğimiz gibi kolay şeyler. Bir tane siyah turp. Büyük olursa çok iyi olur. Ve burada turpun dediğim gibi siyah olması çok önemli. Bal kullanıyoruz. Balın da eğer olursa organik süzme bal olması çok iyi olur arkadaşlar. Zaten bunlar hemen hemen herkesin evinde olan şeyler. Dediğim gibi 2 yaş altındaki çocuklara kesinlikle uygulamıyorsunuz. Çünkü bal 2 yaş ve üzeri kullanılıyor alerjik olduğu için. Kullanmadan önce 3 gün kuralıyla bebeğinize tattırıp herhangi bir alerjik durumu var mı yok mu öğrenip o şekilde verin. Bu siyah turp ve bal son zamanlarda alternatif bir tıp yöntemi olarak daha çok sık kullanılmaya başlandı. Rahatsızlığınız olduğu zaman tabii ki önce doktora gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu mutlaka göz ardı etmeyin. Ama kullandığımız ilaçların yanı sıra da bu tarz doğal şeylerle mutlaka desteklerseniz hastalık sürecini daha kısaya indirmiş olursunuz. Dediğim gibi şöyle turpumuzu oyduk, delik açılmayacak bir şekilde ve şöyle bir bardağım var. Turpumu alıyorum, bardağımın üzerine yerleştiriyorum. Şöyle. Şimdi bunun üzerine bal koyacağız. Turpu biraz daha geniş oyarsanız, ben burada tam oymadım. Biraz daha geniş oyarsanız balı koyduğunuz zaman taşma da yapmaz. Rahat bir şekilde de koyabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı süzme balımı turpumun içerisine koyuyorum. Şöyle biraz fazla aldığım için döküldü ama oraları sileriz artık. 1 yemek kaşığı balımı turpumun içerisine koydum. Şimdi bunu oyduğumuz için arkadaşlar aşağısından bu balın süzüldüğünü göreceksiniz. Tabi bunun için de 12 saat beklemeniz gerekiyor. Burası da çok önemli. Bunu yaptıktan sonra üzerine kapağını kapatıyorsunuz. Bu kapağı demiştim soyarken atmıyorsunuz diye. Kapağı kapatıyorsunuz ve mutlaka 12 saat boyunca bu karışımı bekletiyorsunuz ve beklerken bu bardağın iç kısmına turpun süzüldüğünü, balın süzüldüğünü göreceksiniz. Akşamdan yaparsanız daha iyi olur. Çünkü sabahları aç karnına kullanırsınız. Daha etkili olacak. Şimdi tam olarak ne işe yaradığı konusunu anlatayım ben sizlere. Şöyle bir toparlayayım. Öksürük, bronşit, grip, solunum sistemi rahatsızlıkları için doğal bir yöntem arkadaşlar. İnanın çok güzel bir tadı var. Ve hazırlanması da bir o kadar kolay gördüğünüz gibi. Siyah turp kullanıyoruz dediğim gibi. Neden siyah turp? Kırmızıya oranla daha sağlıklı. C vitamini açısından portakal ve diğer meyvelerden bile
daha üstün inanın. O yüzden bu tarifi mutlaka deneyin, es geçmeyin. Yaptığımız bu karışımın içinde çok yüksek miktarda antioksidan var arkadaşlar. Bu kan damarlarınızı hasarlardan koruyor. Yorgunluk ve kas kramplarınızın düzelmesine yardımcı oluyor. Kabızlığı önlediği için sindirim sistemimizi de düzenliyor aynı zamanda. Ter atmamızı sağladığı için vücudumuzdaki toksinlerin hızlı bir şekilde atılmasını sağlıyor. En önemlisi de öksürüğün kesilmesine yardımcı oluyor. Bronşiti çok hızlı bir şekilde geçiriyor. Balgam söktürücü özelliği de var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 12 saat sonra ben karışımımı aldım. En önemli kısımlarından bir tanesi de bu karışımı hazırladığınız zaman yani kapağını kapattınız, karışımınızı hazırladınız. Bunu soğuk bir yerde bekletmeniz gerekiyor. Yani balkonunuza koyabilirsiniz. Önemli olan böyle soğuk bir yerde beklemesi, soğuk bir alanda sabaha kadar bu balın süzülmesi. Karışımımı aldım ben. Görüyorsunuz. Şöyle içinde göstereyim. Dediğim gibi turpu biraz daha böyle içini soyarsanız içine daha fazla bal koyabilirsiniz. İçinde biraz kalmış. Bu karışımı kullandığınız zaman ertesi sabah öksürüğünüzün kesilmiş olduğunu, bronşlarınızın açılmış olduğunu fark edeceksiniz arkadaşlar. O kadar etkili, o kadar iyi bir tarif ki şu anda da zaten çok kullanılan, hatta eskilerden beri çok kullanılan bir tarif. Kullandığımız malzemeler de zaten doğal evdeki malzemelerimiz olduğu için gönül rahatlığıyla siz de bunu deneyebilirsiniz. Kanalımda öksürük için sarımsak ve süt karışımı da var arkadaşlar. Onu da şuraya linkini bırakacağım. O da çok etkili öksürük için. Onu da mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma aşağıdaki videolarıma da göz atarsanız kendinize uygun yapabileceğiniz mutlaka tarifler bulacaksınızdır. Şimdi gelelim bu karışımı nasıl kullanmanız gerektiğine. Karışım süzüldükten sonra yaklaşık 3-4 tatlı kaşığı çıkıyor arkadaşlar. Aynı turpu 2 defa kullanabilirsiniz. Hastalığın ve öksürüğün şiddetine göre 7-15 gün arasında kullanabilirsiniz aynı zamanda. Ve kullanırken sabah aç karnına kullanırsanız, yani sabah yemek yemeden önce, kahvaltınızdan önce bunu içerseniz daha etkili oluyor. Yarım saat önce için, daha sonra kahvaltınızı edebilirsiniz. Şöyle bir toparlayacak olursam arkadaşlar, siyah turp marketlerde de var ama pazarlarda kolaylıkla bulabilirsiniz. Turpu büyük alırsanız, büyük boy alırsanız daha rahat olur sizin için kullanması. Siyah turp olması önemli ve süzme bal olması önemli. Karışımın en önemli aşamalarından bir tanesi 12 saat boyunca soğukta beklemesi. Mutlaka soğuk bir ortamda sabaha kadar bekletiyorsunuz. Geceden yapın. Dediğim gibi sabah aç karnına kullanın. Aç karnına yemeklerden yarım saat önce bu karışımın hepsini içebilirsiniz. Geçmek bilmeyen o kuru öksürüğünüzün ve bronşlarınızın nasıl açıldığını ertesi sabah göreceksiniz. Tabii bu hastalığın derecesine de bağlı arkadaşlar. Kullandıkça da daha iyi etki gösterecektir. Mutlaka dediğim gibi hastalığın derecesine göre 7 ile 15 gün içerisinde her gün bir defa olacak şekilde kullanın. Dediğim gibi turpu 2 sefer kullanabilirsiniz. 3. sefer yapacaksanız tekrardan yeni bir turpla yapın. Gelelim kimler kullanabilir, kimler kullanamaz kısmına. Dediğim gibi 2 yaş altı çocuklarımıza kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü bal 2 yaş altı bebekler için alerjik sayılıyor arkadaşlar. Kullanırken de balı mutlaka 3 gün kuralına göre bebeğinize tattırıp 2 yaşından sonra daha sonra bu karışımı onlar için hazırlayabilirsiniz. Hamile ve emziren anneler kullanmasın. Eğer herhangi bir alerjik durumunuz, alerjik rahatsızlığınız, kronik bir rahatsızlığınız varsa öncelikle mutlaka doktorunuza danışın. Daha sonra kullanın arkadaşlar. Kanalımda olan öksürük için süt ve sarımsak karışımını da linkini ekliyorum dediğim gibi. Ona da mutlaka göz atın. O da çok faydalı bir tarif. Evet, benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Umarım hepinize şifa olur, faydalı olur. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma ücretsiz abone olup zilinizi açmanız yeterli olacaktır. Videoları koyduğum anda size bildirim gelecektir zaten. Bu tarif de buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.